الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Muhtaram mustamiin, hadarat, báiyain, bóinain, Allah ye beggúnore aram rakók, cánti rakók. Báiyain de hokkán sual goijjé, sual óiye de ki, keéngorí añárar mortoba baraiyum, Allar hañsé añárar mortoba keéne baribó, añárar izzot keéne baribó, endilla ekkán sual goijjé. Ó báiyain, yián sual boro sual. E sual yiánor juwab mazé hoó de foila cúrur mazé iman. Allah tabaraka wa taala ye añárar iman diyé, alhamdulillah. Zettót mazé Allah tabaraka wa taala ye añárar mumin banaiyé, ettínore boro nemot nái. Ettínore boro nemot añárar buli ar kessú nái. E Allah tabaraka wa taala ye añárare iman mutabek amol goríbolla buliyaré añárar hañsé nobi di feçáiye. Añárar hañsé Kuran Córif Allah ye Kuranore nazil goijjé, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ikhwani fillah, e añárar imanor zedún ham asé, iín zudi añára gorídde óile, imani hamoré cíkidde óile, ei iman zudi yián añárar zubanot, añárar akhlakot, añárar ham hozzo, añárar muamalator mazé zudi iman yián aizagói de óile, añárar izzot bari zaibói. Iman yián ehón añárattú ki asé? Bout maincóttun iman de asé, ene zubanor mazé asé. Lekin añárar koulot, feelot, añárar akhlakor mazé, añárar bacár mazé, añárar góror mazé, añárar bebsar mazé, añárar tijarotor mazé, añárar hotábattar mazé iman toratori añára ainto no sai. Ó báiyain, añárar mortoba baribó de hoóñtte, añára zudi beggún imani ham gorídde óile. Iman íbar asar, iman añárar de asé, zubanor mazé iman asé, añárar kolbor mazé iman asé, iman íba añárar háyator mazé, fura háyator mazé añára fit gorídde óile, tóile tuáñr kimot baribó, tuáñr izzot baribó, tuáñr izzot honíke gótiya gorí no faribó, izzot hótom gorí no faribó. Tóile añára córiyotor elóm cíkibolla buliyaré hom sai. Ekkán waz nosihotor hotá zodi ehón añárar kilibor mazé aiccé de óile, TikTokor mazé, Snapor mazé, Facebookor mazé, YouTubeor mazé, WhatsAppor mazé aiccé de óile, beci bái ende noóile ormikká tuli de, noóile mikká lamai de, noóile hazaf gorí de, noóile íbare hári di fele, buzái fele, ar noóile gile héndilla honó gurubot tákile ettún bairi zagói. Ó bái, tuáñr mortoba tuñí baraibólla no soór de, ar zone keéngorí barai dibo tuáñre? Tuñí Allah adde Allar Rosulor hotá fúinto no soór, Kuran adde hádisor hotá fúinto no soór, toi tuáñr izzot hone baraibó? Etolla buliyaré báiyain, añí onoráre nosíha gorí di ki, Kuran adde hádisor hotá fúnile, aiccé de óile kilibor mazé ekkána gorí fúniso, ormikká mikká lamai di no félaiba, buzái no félaiba. Yar baade ya ikhwani, manúic ókkolor mortoba bare de ki hoór né? Akhlakor mazé iman aní féla foribó. Há, akhlakor mazé iman aní diya foribó, akhlak cúndor ói zaibó fán. Allah tabaraka wa taala ye ki hoiyé? Kuranor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "وإنك لعلى خلق عظيم." Allah tabaraka wa taala añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore beci boro akhlak loi di feçáiye. Añárar hañsé, añára akhlak cíkibolla. Mokkabaci ókkole Allar nobire amin kella hoiyé de. Allar nobittú honókkan misá hotá no fa, héyanot no fa. Te añára hé nobir ummot noó né? Añárar zubanor mazé misá hoódde óile, añárar lendenor mazé, mamalar mazé héyanot hoódde óile, tóile añárar kimot baribó né? Añárar dam baribó né? Allar nobi hoiyé de, "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." E bála akhlak zar bútore táke, Allar nobir fúañre jonnotot zaibó. E bála akhlakor zoriya manúic ókkole ebadot, boro boro dhoóñr dhoóñr ebadotor sóob faibó. Yar baade ya ikhwani, amanot. Amanot asé né añárar bútore? Há? Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "لا دين لمن لا أمانة له", zar bútore amanot nái, tar bútore din nái. Te añár, añí hono folonare, dosonare target no gorir, añár nizor nofsor bútore añí amanot aní. Añár bútore amanot asé né? Sai. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, há? "لا دين لمن لا أمانة له. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Allah ye añárare, añárar uore wajib goijjé, zar amanot taré foóñsai dibolla buli. Tóile añár kimot baraite mone hoódde óile, dam baraite mone hoódde óile, añár bútore amanot ana foribó. Toi báiyain, zar bútore amanot asé, manúic íbar dam hoddúr onora hoó sai. Zar zar bode tete fáisala goró sai. Añárar bútore seiccé asé né, hásá, hotá hoódde yíano hásá, ham gorédde yíano hásá, en asé né? Allah tabaraka wa taala ki hoiyé, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا." Héndilla, "وكونوا مع الصادقين." Hásá de tará asé, hók hotá hoiya, hók ham goróiya, e maincór fúañra óite hoór. Allah tabaraka wa taala ye añárare hoódde, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا", hók hotá hoón, bála hotá hoón, Allah razi óiye de héndilla hotá hoón. Há? Yar baade husnut taamul, añárar bútore bála muamala. Bála mamela asé né? Maincólla mamela hondilla gorí. Ekkiní gorí guccá óile mogor manúic íbar kolob hondilla, manúic íbar asól hondilla tháar fa za. Ó Allah, eto kisímma gail, eto kisímma gailor hotá, iín hottú ané hoi no fare. Allah hoódde, "وقولوا للناس حسنا." Maincóre hotá, bála hotá hoitó hoór. Yárbaade zubanoré hefazot goittó hoór. Zubanor maze añára zuban ekkán gorí kéyal gorí sai na, ó Allah. E zuban, e nizor galiyanor uzu kéyal goille, dahá za de honíke elóm sáraiyó nai, honíke misá hotá hoó de yó nai, honíke héyanot goré de yó nai. Hóraf manúic nai eri, zar zar bote tete gom, zar zar bote tete bála. Ekkán gorí honíkelloi guccá ói dile, ya Allah, hondilla hálot. Étolla ya akhwani, zuban iyanore añárattú sóola foribó, añára imandar. Añáráre Allaye iman diyé, iman iyan añárar zubanot aní féla foribó, añárar sukór mazé ana foribó, añárar hanor mazé ana foribó, añárar hátor théngot mamalat, ín beggúnor mazé añára zodi iman aníyar didde óile, iman rakí didde óile, tóile añáráre ejazot nodibó, añárar imane hóraf kam goríbolla, hóraf hotá hoibolla, hórafor ikká zaibolla, hóraf maincór sáñt dibolla, manúicor gibot goríbolla, maincór izzot háthaibolla, ar zonor hók háibolla, añáráre ejazot nodibó. Tóile añára komzur. Añárattú imanor maze mozbuti ana foribó, imanor maze kuwot ana foribó, beci beci ebadot gora foribó. Añárar nofsóle añárattú boá foribó. Añárar nofsóle ere añárattú boá foribó. Añí hoddúror manúic. Ar zonoré hoibar agottú añárar murubbi ókkole hoitó, ar zonoré bac, tottú bac uçé en hoibar agottú nizor molor tole fúñica foribó. En hoitó. Tóile báiyain, añí onoráre hoitó saidde ki, añárar mortoba keéne baribó, añárar izzot keéne baribó, añárattú imanoré samne raká foribó.